kulaa mhla waseMbinja apha kuTsolo kwaBadwane. Vuya kakhulu xa uthixo endiphe inxiba ndafumana inkunzi yegusha. Ndinazo iigusha phaa ndingumfama, ndinazo iigusha, ndiyazolusela nabantwana bam. Ezi gusha kum zilulutho kakhulu ngoba zindifundisela abantwana bam, andisenamyeni. Zindifundisela abantwana bam, zindondlela abantwana bam, zindilungisela iinto ezipha emzini. Nokuze ndifumane ukuba ndenza indlu, ndiye ndenza ezi gusha, ndiyazithengisa iigusha, ndiyakuthengisa uboya beegusha zam, kutsho kube kuhle endlini. Inkunzi yegusha sasizi-aplayile singamafama, sizi-aplayile inkunzi zegusha, kodwa ngoku namhlanje iphume indingqalele inkunzi zegusha ndiyiphiwa. Ndithi enkosi uThixo, umoya kaThixo pheza kuthanda khona, kuba ke naloku nje yinceba kaThixo lena, ingezongcinga zam uThixo wabona. Ndithi enkosi kakhulu kuba ngoku ndizoba nayo inkunzi yegusha, kuba esanazo kuqala ngoku sezaguga zafa. Uthixo ndenzele inceba nothando, ndizoba nenkunzi yegusha ukuze ziphinde zande iigusha zam, phinde zibe noboya, phinde zibe nenyama. Ngoba ezi gusha zifumaneka apha, zifumaneka zinabo uboya ngokupheleleyo, zinenyama kakuhle.